krachis machas shein bas agun gutra ar lartur la len cargo boilin the boy Mr. Dáibhí McCallum is ciúltóir agus amhránaí mé. Déanam ciúl tradisiúnta in Éilge agus in Míorla. Scríobh seo sa seartain an tábhrán seo, nuair a bhí sé ar imeiricí a sásanna faoi capallín a bhí aige i méal a an gcuirí, muscarí contí chorcaí. Is Auron Granware, agus Bronach a genaam Kierna. Is as Kuga Ulu Munchir Mwahar, agus is as Alwin agus Kuga Mwon Shinchir Mahar o Fado. Hastil mé héir in cuaigh thura ó bhí mé am fáiste, bhí an turas déirenach céad bliain na dia go hin. Is cibhan liom go maith cóirí bór a éiceáil in Nuailige, agus í a chluisteáil a lord i dtí a tábhairne i nó na nól. Agus is cibhan liom a bheith ag iri a thuiscint. Bhí sim agam ón am sin in achan rud Gaelach, an teanga, an ceol agus an cultúr gléire óla, agus bhí tionnach ar mór aici ar mar chuid féinniúlachta. Láidir leis an ceol Gaelach, creidim go bhfuil sé fitse fuaite leis an teanga féin, agus mar bhfuil an teanga agat ní bheith áilíocht amalán an ceol agat, cé gur deas na fóin ar do chluasa. An ciaríoch málaithe is ainm don amhrán seo, nó The Cursed Kerryman i Míorla. Scríobh fear as condi chiaorí é thart ar céad is chuige bliain ó hin. Is Auron Gra é ach le casú, is scéal é faoi bhanóg agus an ciaríoch a rud a mealú. Ach ar an drochúr níor éirí le go maith sa déirú, mar ní raibh sé ach an mealú a chuid airgeacht. Tá fear inar gearrscannán chóra Gaeilge seo i Vancouver dar a bainne Michael O'Kelly, atá ina cheantair dúchais as chun de chiaorí. Bhain sí sulta gcónaí as a bheith ag éisteacht liom nuair a thuinim an tábhrán seo. Tá sé pásta le breis agus seasca bliain, agus is maith leis a bheith magú gur fós sé a bhean chéile mar gheal ar a chuid airgeacht a bhain. Tá dearcú difriúil ar an síol na sonarús na hábhrán Gaelicha, dearcú a bhí ag na seandaoine fadó. Atá mar leas ar an inchin nua amsreartha agus mar thiachtarach ónar sinsir.